Muy buenas chavales, estamos aquí en un nuevo video y hoy le vamos a hacer ¿cómo decirle? Que quiero coger con mi amiga. Y mira, vamos a empezar. Vamos a esperar que se conecte. Sí, está grabando. Sí, está. Bueno, vamos a esperar que se conecte. Conéctate. Conéctate. Qué pinche maldita, güey. Vamos a... No. Sí, vamos a llamar. Vamos a llamar que se conecte. Dios. Ahí debe estar. Sí, ahí lo vio. Ahí. Ok. Macho. Porque ella tiene una melliza y tal. ¿Cómo estás? Primero le vamos a decir así, ¿cómo estás? ¿Qué haces? Y todo eso, para que no sospeche nada. Porque ella sabe que tengo un canal de YouTube. Ahí está escribiendo. Amigos. Uy, qué pinche. Güey. Bueno, está ahí. Está escribiendo ahí. Bueno, me alegro. Gracias.